Pou chef Samba yo, se yon som David, mwen te mette tout espoir nan seye a. Li te panche zorey li bo kotem, li te tandem lem taprele. Li ralem soti, nan tuvo kote em tap peria, nan guo malabua. Li metem su guo washe la, li fem kampe dwat anko. Li mette yon chante tu nef nan bouch mwen, yon chante pou mfe louange bonje noan. Ampil moun, le yo esa, yo pralpe, ya mette konfiansyo nan seyea. Ala bon sa bon pou moun ki mette konfiansyo nan seyea. Pou moun ki pap suiv ni moun kap fe arogansyo, ni moun kap bay mantiyo. Seye, bonje mwen, ou te fe ampil bel mevey pou nou, ou te fe ampil lide pou nou. Pa jentankou ou seye. Mwen ta renmen fe moun konen yo, mwen ta renmen pale su yo. Men, yo si telman ampil, mwen pa ka rakonte yo, ou pa bezwen, yo fe oken ofran bet, pou boul pou ou, ni pou yo fe ou kado anyen. Men, ou louvri zorey mwen yo, ou pa mande pou yo boule oken vian bet pou ou, ni pou yo touye bet pou wete peche. Lesa mwen di, men mwen vini. Jan sa ekri sou mwen nan liv la. Bonje mwen pran plezim nan fe sa ou vlem fe. Oui, mwen ken be la loi ou nan fon kem. Seye, le tout pe bonje ate reini, mwen te fe yo konen jan ou fe no gras. Oui, ou kon sa, mwen pa prete ak bouch mwen fe men. Mwen pat manke pa di jan ou fe no gras, jan ou bay moun seko. Nan mitan tout pe bonje a. Le yo reini, mwen pat manke pa di jan ou ren men no. Jan ou toujou ken be pawolo. Seye, ou pa jan sispan gen piche pou mwen. Wap toujou protejem, paske ou ren menem. Ou pap jam lagem. Kotem vire, male tombe su mwen. Mwen pa ka konte yo, pechem yo twop pou mwen. Mwen pa ka psipote yo. Yo pi plis pase cheve nan tet mwen. Mwen pedi tout courage mwen. Seye, tampri, delivrem non. Prese vin potem seko. Seye, moun kap chache tuyem yo. Se pou yo tout wont. Se pou yo pa ka leve tet yo. Moun ki anviwe malerive mwen. Se pou yo renka koyo. Se pou yo renka koyo. Se pou yo wont. Moun kap longe dwet su mwen yo. Se pou sezisman pran yo telman yo wont. Men, tout moun ki vin jwen, ou, se pou yo kontan, se pou yo fe fet. Tout moun ki ren men jan ou delivre yo a, se toutan pou yo di seye a jengwo pouvoi. Pou mwen men, se yon pov malere, san se kou mwen ye. Men ou men ki met mwen, pa bliem. Se ou ki tout se kou mwen, se ou ki tout delivrans mwen. Bonje mwen, pa mize.